Aulini howkers market do bania khwlainai rok sal kologma romoi jwngjal kalaijak. Phiaba haste ni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb ni chaitokma bai borokni jwngjal no muthangna bagwi yaprina harjaka. Boishak talni jorao belai no tungplamani bagwi tei lukorog phayani bagwi howkers market ni bania khwlainai rokni haman naharna kosto wngwi tongkha. Belai tungmani bagwi o jorao manai painai lukorog phaya wngwi tongkha. Aboni bagwi no loss wngnani bwkhak thangwi tongo howkers market o bania khwlainai rok. Phainai salo o jagao bania khwlaina sudu bejwa nohorjaka. Sangrong salni Tripura howkers union ni sini chiba lukorog ni kaisa bodol haste ni kwcham montri okra eba rajyasabha ni MP Biplab Kumar Deb bai malaiwi borokni jwngjal rokno twiwi bini thani o sai khwnarkha. O market no Central Asia o swlaina bagwi sanlaikha borok bania khwlainai rokni o jwngjal no khwnawi logi logi no bedek ni adong rok bai kok saka kwcham montri okra borokni sanmung no borom rewi MP faun ni bisingtwi jesuk manchak chubachu khwlainai hwnwi saka tei phainai salo bo borokni logiwo no tongnai hwnwi kok rikha. Paithago Rajyasabha ni MP Biplab Kumar Deb no hambaiya farka Tripura howkers union ni adong rok. আমরা মাননীয় সাংসদ প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব কুমার দেবের সঙ্গে আমরা সাক্ষাৎ করতে এসেছি। আমাদের মার্কেটের একটা বিশাল শীততাপ নিয়ন্ত্রণ করার একটা যন্ত্র বসানোর পরিকল্পনা নিয়ে আমরা ওনার কাছে আবেদন নিয়ে এসেছিলাম। উনি আমাদেরকে আশ্বাস দিয়েছেন যে আমাদের এই তীব্র গরমে আমাদের এই মার্কেটটাকে একটা সুদীর্ঘ পুরানো মার্কেট যেটা এটাকে একটা সুশৃঙ্খলভাবে গড়ে তোলার জন্য উনি যাবতীয় যা সাহায্য করার উনি আমাদেরকে করবেন। Tripurani joto bwkhasteo bania khwlainai rokni shep sap rokno twiwi montri okra tongmani jorao kwbangma yaprina harkha Biplab Kumar Deb. Bini jorao no kokti salo bo hathi kholognani permission mankha aulini bania khwlainai rok. Kokti salo sorkari sutini yagulo aulini joto falnok khologjak tongmani bagwi taisa profit wngwi tongo borok. Aboni yagulo bania khwlaimao bwrwi rokno kwrwngna bagwi saka hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Bureau report. Okra.